reka tubanze turamukanye tugire gutya. Sinababonye neza abo ku magara, turamukanye murakoze. Bashinga naye bapfasoni banyakubahwa murongoye zone yacu nziza ya Magara, banyakubahwa mujejwe intwaro mwese muri hano, abaserukira amashengero, imico, akaranga, bakinyi, bamenyereza, abakunzi b'umupira, batumire bacu n'abarundi mwese, banje kubaramutsa mwese mu izina ry'urukundo n'amahoro. Uno munsi tugeze ku mpera ya Kibonobono Cup. Iri higanwa ryatanguye ku magenekerezo ya 11 mu kwezi kw'indwi uyu mwaka, ryitabwe n'imigwi ihiganwa 8, aho imigwi yose yagerageje kwitanga ngo igere ku ntsinzi. Twarabonye ubuhinga, twarabonye ibitsindo, twarabonye amarira n'akamwemwe, ariko ikiruta byose twabonye nuko twongeye kwerekana ko abarundi bashobora gukoranira hamwe bagahiganwa mu mahoro, bagataha ari bene gihugu kimwe. Niyumvira neza yuko mwibuka ko hariho imyaka hageze aya masaha umuntu wese yaca yegera ku rugo iwe, haba hatanguye irondo. Ariko twebwe urabona, iyo twaje tuva hari i Bujumbura ku Magara hahoze hariho ibariyeri aho imiduga ivuye mu Rumonge itarengana, ariko uno munsi naho ugomba kuja mu Kirundo uhereye ubunyene worara ushitseyo. Dukomera amashi rero uwo wese yitanze atiziganya kugira ngo aya mahoro tube tuyafise. Murakoze. Igihe natanguze iri higanwa naravuze ko ritari umupira gusa. Uno munsi ndabishimangira, Kibonobono Cup si igikombe gusa, ni ubutumwa, ni isezerano, ni ikimenyetso cy'uko urukundo rushobora gutsinda aho urwamo rwaswe kwigarurira imitima. Uyu munsi hari umugwi umwe ugiye kwikorera igikombe. Ariko ndashaka kubwira abatsinze n'abatsinzwe ijambo rimwe. Abatsinze mwatsinze kubera mwakoze cyane. Nimwakire rero intsinzi yanyu mu kanya kari imbere mwicishije bugufi. Abatsinzwe ntimwatsinzwe kubera ko mutakoze. Rimwe na rimwe umukino urarangira, ariko indoto ntizirangira. Ubutwari si ugutsinda gusa, ubutwari ni ugusubira guhaguruka. Mwumve rero yuko mutocika intege, mubereye kubandanya, ndetse twabonye yuko ubuhinga murabufise. Ni hahandi nyene mu Kirundi bavuga ngo haburana babiri hagatsinda umwe. Nsabe rero abari hano mukomere amashi iyi migwi ibiri yashoboye kutugeza hano. Bakinyi mwese mwabaye akarorero keza kugwaruka, mwatwigishije ko guha ikiganza uwo mwahiganwe bifise agaciro kuruta gutukana. Aho twariko turarorera umupira utaranahera, nigeze kubona Watara FC ahetse umukinyi wa Kigwati.
yari Meshaki. Ivyo rero nivyo twese abarundi dushaka. Abarundi aho itandukaniro ritaba intambamyi ahubwo rikaba ubutunzi. Dukeneye abarundi batahura yuko aho umwana wese aronka amahirwe, Uburundi aho umwana wese aronka amahirwe yo kurota. Tara aho vyananiraniye mubandanye murota, ahubwo muzoce muhamagara Kigwati mwongere muyikosore, mubereke yuko mushobora kubatsinda nka wa musi. Twifuza Uburundi aho urwaruka rwirukira umupira, uburimyi, harimo bw'ibintu bw'ikibonobono, ubudandaji n'ubuhinga, aho kwirukira amacakubiri. Bavukanye uyu munsi turatahukanye ikintu kiruta igikombe. Turatahukanye icizere c'uko iyo abantu bahisemo gukundana, gukorana no kubahana, n'ibisa n'ibidashoboka bishoboka. Nifuza ko umunezero wabaye muri iyi finale utogarukira hano gusa. Nusubire mu ngo zacu, nushike mu mashure, nushike mu mashengero, nushike mu makoperative, nushike aho dukorera hose. Kuko igihugu gikomeye gitangurira ku mutima w'umuntu umwe ahitamwe gukunda mugenzi we. Ndashimira n'umutima wanje wose abatunganije iri higanwa. Sengi na staff yawe ndabashimira bivuye ku mutima. Fashe msabe abari hano mukoma amashi mbere n'ab'ingoma mushireko. By'ukuri Nsengiyumva n'ivyo Floribert nawe twaramubonye n'umuntu akunda ahavuka, nako atagira ukugana yaguma duhamagara atubwira ati nimuze none twaje, murabona muravyaje imbere birabereye. Uno munsi yari ugiye kwambara umudari mwiza wa oro co kimwe n'umudari wa arja. Bahora mubibona kumbure ku masinema, hari abatari bwaronke amahirwe, ariko uno munsi muraja kubikorakora. Abakinyi bose, abamenyereza, abasifura, abacungera umutekano, abakunzi b'umupira n'abenegihugu bahamagara na komine Muhuta bose natumye iriganwa riba iry'akarorero, turabashimiye. Reka dusozereshe isezerano rimwe, ntituzohagarika kuri Kibonobono Cup. Tuzobandanya kubaka urwaruka, tuzobandanya kubaka ubumwe, tuzobandanya kubaka Uburundi. Nsozera mvuga ati igikombe kirashobora guherera mu minwe y'umugwi umwe, ariko icyubahiro cy'uyu munsi ni icy'abarundi bose. Urukundo rwaduhuje rukomeze, ubumwe bwadushikanye hano rukomeze. Amahoro n'ubumwe nibisasagare mu gihugu cyacu. Imana yezagire abakinyi bose, Imana yezagire Magara, Imana yezagire komine Muhuta, Imana yezagire intara ya Bujumbura, Imana yezagire Uburundi n'abarundi. Murakoze.